في خير وعافية ظاهرة وباطنة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسير الفاتحة. الفاتحة على نية الصحة والعافية خصوصا Haji Setiawan Ilyas bin Haji Muhammad Ikhlas Toha, Haja Mutawalia binti Kartorejo Modo, Alvin Renal Setiawan bin Haji Setiawan Ikhlas, Stephen Renal Setiawan bin Haji Setiawan Ikhlas, Haja Raden Ayu Zainuri binti Raden Muhammad Zuhir, Raden Muhammad Taufik Husni bin Raden Haji Menteri Hamid, Nyayu Sawitri binti Ki Agus Haji Muhammad Rusdi Mahmud, Ki Agus Haji Muhammad Rusdi Mahmud, Ki Agus Haji Muhammad Rusdi Mahmud bin Haji Mahmud, Mas Ayu Hajah Hamidah binti Mas Agus Muhammad Mukhtar, Raden Muhammad Fikri bin Raden Muhammad Taufik Husni, Raden Muhammad Fajri Triansyah bin Raden Muhammad Taufik Husni, Raden Ayu Dwi Febrani binti Raden Muhammad Taufik Husni, fi sihatin wa afiyatin zahira wa batina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisiril Fatihah. Al-Fatihah. Sekali lagi kita utuhkan arwah kepada keluarga beliau yang mendahului. Yang pertama Haji Muhammad Ikhlas Toha bin Abdullah, Raden Haji Menteri Hamid bin Raden Abdul Hamid Ternati, Raden Ayu Khairani binti Raden Haji Menteri Hamid, Raden Abdul Hamid Ternati bin Raden Adnan, Raden Ayu Habibah binti Raden Abdul Karim, Raden Muhammad Zahir bin Raden Muhammad Zahri, Raden Ayu Umi Kalsum binti Raden Ali Aliyah liman sama'anha guna bisababihim, Allah yaghfirlahum wa yarhamhum wa yuskinhum al-jannata bi rahmatih, walidina wa walidayhim khasah, jami'a awadina wa amatil muslimin wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Yawman ma unzira aba'uhum fahum anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ma anzala ar-Rahmanu min shay'in illa al-bala'ul mubin. Innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah panjang umur, diberikan Allah kesehatan, dikabulkan Allah hajat-hajatnya, dan kita semua diampuni dosanya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Mukarram Ustaz Dr. Dr. Haji Muhammad Taufik Husni SHMH. Kami ini ada sama Husni ya. Lalu berhasil macam beliau ini. Pokoknya yang jelas hari ini kita hadir, kita berdoa mudah-mudahan beliau diberikan keberkahan oleh Allah. Mudah-mudahan niat hajat doanya dikabulkan Allah. Mudah-mudahan dengan keberkahan di bulan suci Ramadan ini, mudah-mudahan diberikan rezeki yang luas, yang halal dan barokah. Begitu juga bagi kita semua yang hadir ini. Hari ini kita sama-sama dapat ngabul ke hajat dulur kita Haji Taufik Husni. Cita-cita ke sebagaimana yang disampaikan oleh Ustaz Husni tadi. Ini kapan lagi kita dipimpin oleh wong Palembang. Nah, selama ini wong luar, wong daerah. Tadi insya Allah tahun depan 2000 berapa nih? 2024. Apa yang ini yang disampaikan oleh Ustaz tadi kita gaspol. Walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jika ya arhamar rahimin, sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.
Yang mikir ke kita juga. Yang tidak lupa dengan kita. Kalau baca kita kebahagiaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kami diajak berbuka bersama oleh Bapak Haji Muslim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas semua kebaikan beliau. Mudah-mudahan niat hajat beliau dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan puasa Ramadan ini penuh dengan keberkahan dan mudah-mudahan semua amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. رقت عين